Kol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin, amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset angui e, gam le gou angui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset kol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin, amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset angui e, gam le gou angui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Mong mong tari nge ta, ngailut vetsahna kan pu mong mong hi. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau. kap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dip dam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin ka mao ka kap sun nitin in. Pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Aum talou nu Tinning in eina mulimna sung uva, mi hiti cheng hi, akate kappi a, lhasite lhasetpi thei a, damna hiselna te ho Pathen in eipeh nauva, tuni nikho a, hiche lai mun kana, nikho te ho a lhamon thei dinga mi hiti cheng Pathen in eipui khom jeh un amasatah in Pathen thangvahna ga pe in, chuban in ahung khom mipi ho jouse in neite le houbung thakhel in nachung cheh uva kipa thu ka sei hi hen lang. Program i kimanchahna diu program hi abon chan khat vei hung sim lhang ding. Chutin chule aban bana i chal diu hinte. ECA Centre Church, Hill Town, Churachandpur, Manipur. Le Nu Tinneng Haokip, kum 69, lungdamsa vuilemna kin gon. Tarik 13, apen kum hung hi ding ahin che. Tarik 1, alha 3, 1952. Athi jan hi chu hin tarik 5, lha 12, 2021. Amun, Pa T Ngulkhomang in Chingkon pang. Aphat pung 10 kiti hin, ajoin sei tauvin pung 10 makhai tua hi kipat u ahi. Athi ni tarik 5 December kum 2021. Avui ding ni tuni tarik 6, alha 12, kum 2021. Cemetery ding, KKL Cemetery Headquarter Veng. Cemetery, lhanmol lang jong hi akitup dan ahitan. Houbung ECA Centre Church ahin, Minister ding Pastor Paokhothang Haokip, Chairman, Centre Church. Cross pu ding Upa Letjathang, Chairman, MED, Centre Church. Program Conductor, Pa SL Pauboi, Member, Church Committee. Vahchoi la, lathah number 320, leiset pon in kiphelha jongle, hiche anung lang hin aumin, hiche ibon chakei uva, ivet uva isah thei u ahi. Phat patna taona, Upa T Seimang, Member, Church Committee. Houbung te phat, Pa Pauminlen, Secretary, Centre Church. Nungsang te phat hung hi kit intin, innei te phat, Pa T Ngulkhomang hung hintin, VA te phat hung hi kit intin, VA te phat Chingkon Village Authority, in mun a kona lhahdohna, Upa Letjathang, Chairman, MED, Centre Church. Lhanmun a vuilemna, Pastor Paokhothang Haokip, Church Pastor hung hi ding ahin. Tun ahin khothisim hung sim ing kate. Late Nu Tinneng hi aum talou, late Pu Ngulsuh chanu aneo pen ahin, apenpi aum talou Pu Vungkhothong Haokip le Doctor T Jangthong Haokip ana hi. Hiche lai hin a program a kijih tha lou khat ana um in, late Tinlam je ama penpi numei, hiche ana kijih kha lou hin, hiche iga het diuva ga phondoh kit ahi e. Aban, late Pu Limkhu, hiche jong hi Limkhu Hun ana kiti in, printing mistake ahin, Pu Limkhulun Haokip hi ding ahi. Late Pu Limkhulun Haokip, son of Pu Jangngul toh ana kicheng in, chapa khat le chanu li ana hing in ahi. Achate ho, Mister T Ngulkhomang, husband of Mrs Lhingneichong. Nina a, Mrs Ningneilam, wife of Mister Sunlal. Thumna a, Hoineilhing, wife of Mister Lamchon. Lina a, Mrs Mary, wife of Mister Jamkhotinlen, Miss Ningneikim, jat chu ahiuvin. Ninghoikim, date 17 January 1980 kum in Medical Department a grade 4 na ana tong in, Pathen lungset in, date 28 February kum 2014 kum in ana pension in ahi. Late Pi Tinneng hi mi pontho tah, office kai a che jongle moja sah puma lam ana jot ji ahi. In a um le pon akhong in umthim man louva sat jing mi ahi. Houbung lama Mission and Evangelism Department, MED a committee member ahin, area level a Evangelical Prayer Fellowship, EPF member in ana pangin ahi. Taona ho, taokhomna ho khohsah a ana vaikon jing mi ahi. Adam laiya ala dei lhen Jesu nei hinna nom chi ahin, ala dei lhen anung lang hin akijih in choi hung sim da tang kating. Program Committee Church Committee ECS Central Church chan chu ahin, tun program hi aban bana itol diu ahitan, ama dei lhen ajoi ga sei u, phat pana dingin la sa hitiuvin, chi kichai chai le Upa T. Seimang in Pathen henga phat vopsahna, taona eimanpi untin le pante. Leiset tuni ipi lha jongle, thupi tah chu keiman kanei nai. Tah chu keiman kanei nai. Pakai jin asim Zion chate lenna. Pakai jin asim Zion chate lenna. Hichu katonsot hi. Hichu katonsot hi. Zion chate zalenna ding. Zion chate zalenna ding ni chu anai ta. Nasauna dem, o sopi. Nasauna dem, o sopi. Ngeisang chun tonsot kiham ngam lou ding. Hinkho dam lai Pakai ja dinpi u hi. Hinkho dam lai Pakai ja dinpi u hi. Leilung ngainan puimang kha nate. Tuni jingkhoa melpha neimusah uva, go le mei kai hen lang. Thunoh bou tamtam tah um jongle nangin nachate ho hinkho le damna phat pha neipeh uva. Nangma program hiche insunga kanu uvin eidalhah nauva, vuilim thei dinga program kasem ho abul hin pan thei tah a neikoi jal uvin, namin thangvah in nakoma kipa thu kahin seiyun ahi. Loupi chungnung kikhel tei neilou ka Pathen, go le mei kai hen lang, thunoh bou tamtam tah um jongle, hiche nangma program hi keihon jong kipa le thanom tah a kahin jui uva, hiche kajih lha ho bang tah a hi kahung chelhah uva, kilom tah a lhanmol a kakoi lim theina ding uvin, hiche program a hung kimangcha ding ho, thusei ding ahilou le jat chom chom a hung kimangcha ding ho jouse nangin nalhagao khat cheh neiumpi uva, mipite ho jong thuhatna neipeh uva, mipite ho jong ngaito themna neipeh uva, thilsoh ho hi ka Pathen, nanga kon ahi ti kahedoh theina ding uvin, hiche thina hin nangma hung kichoisang in lang, hiche thina hi kinah kibouna le kidemna hilou dingin, khat le khat kioimona hilou dingin, nangma loupina kamudoh theina ding uvin, kalungthim sung cheh uva nangin thu seiyin tin napanpina kathum jon ahi. Loupina le choiatna nanga hijeng hen, nachate nalungsetna kachung uva nisa bangin vahsah jengin tin, kachonsetnau vang neingaidam ding uvin thangvah toh thun eihuhhinga ka Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Program aban bana itol diu ahitan, tuhin houbungte phat, Pa Pauminlen, Secretary, Central Church, ama phat mang dingin gakou nahi. Houbung mipi hiuvin, insung mipite ho hiuvin, ibonchauvin, itsoh keiuvin. Dam mama jengin, ama hi sotpi tah houbunga jong athei chana ahah laisia chu ana kimang ahin. Lamka boi jou jouva jong apat a chu ama hi ME a jong treasurer ana pang ahin. Chua hi ama hi sumkol a jong kia kitah mi ahin. Sum akidong ahilou le akimu ho jong hi koiman anong ho jong akhelsah nom pon. Ahi chet chet a ahung lut chu achom a anot ho jong chu khel lou di ti ngaidan anei mihem ana hin. Akitah mama jengin sum ho jong hi ipi ham apoimo asah be lou ho chu angai hi tin sum jong pedoh nom behseh lou ahin, akitah dan chu. Khuti ahin, chu hi aman eina dalhah chunga hi nasatah in houbung ho ahin, aveng mipi, a insung mi jong akimangin, ama thakhel thei ding mi hi um din tahsan um tapon. Ipi jongle, houbung miten jong sei ding tampi um jeng jongle, insung mite mitlhi thehna dingin thei khamkham in pe kanom uvin, koiha ale thei ding dolin, hilanga hi hung la leu kipa um inte. Hichu kapi chai toh kilhonin keiho houbung te phat, church committee phat chu achaina hung hintin. Hei, abana hi nuten jong aphat hung kilo paipai leu phante. Nute tun ina kou tauvin ahi. Nute kichai chai a le emiten aphat hung kilo kit paipai diu ikihetsah uve. Nuten jong ka it uve, ka ngaina uve, Nu Tinning hi ka homtho mama uve ti vetsahna a nute hon kakivaihopna dungjuiyin chibel hijeng jongle ama mel a ina chinpi diuvin nute minin kahin pe nom uvin, inneite khat penpen in hung lahpi jeng uhen lang, kaloite ho khat beh hung ding mat tang vo. Ipi ipi jongle hung ding thei thei hung vo, hung sunsun beh. Nu Tinning lhadohna. Sei ding tampi jong kanei pouve. Ka itnau, ka vetsah nau mai inte. Chule, ipi high speaker lou chu, lungdei bang a ging don kahe hi ben. ME Mission and Evangelist Department ho a keiho jong hin. Tua isei na ma uva ama hi, ana kimanchah hi va nai le, ME Department a ana kimangcha pen ahin. In um tah, ngai um tah khat chu ana hin. Jan lha jong kasei in, hiche nu, Nu Tinning hi, athi hi, kadi chi ahipoi kati ti ahi. Kadi chi ahipoi, ama hi lam ding ahi. Ajeh chu mi khat chu Pathen itahsan dinga, vangam lut dinga itah, iginchat nai, iti kikah ding ham ti chu kei ngaidan ana hi jeng ahi. Hijeh chun mite hon jong, ipi jongle, ibol thei khat bol ute, ti chu kakihou lhah jiuvin, keihon jong hiche chu, pon khat, eiho pao a isei teng le tum pon iti diu ham. Achu kangaito uvin, chuchun ME committee department ho um sese bon hung uvin lang, asunga lut uvin kati uvin, pon khun a kanei uvin kati uvin, hichu keiho ME te program achaina hung hi paipai ding ahitai. ME committee ho imu le um um bon hung uvin lang, asunga che kasilpeh ute. Tuhin nungsangte phat, amaho aphat u lo dingin ikou tauvin ahi, nungsangte phat. Tuni hin, pute hun na hin, naote ho, chate ho, ading thei ding jong chu aum nan hijongle, henu nang hung ding in e iti jeh uvin hung ding jeng inge katin. Amaho jong chun alomo na diu ima umpon, kou ve ning ahi. Tunia thinu hi, a u teni dam hen lang hile tuna hi keiho in kamet u jong ngaipoi, a u Umkhothong, a u Jangthong. A u teni hi ani in aum tapon, hijeh hin tuni hin kaninu hi kangailu uvin, kalungset uvin, anu le apa in jong. Test teni jong adam lai chun amin tan jong akou ngam hon poi. Nao lhumpi, nao neopi nei jeh in ange, ange ati ji hon in. Hichu ahin ama jong a u te ana ja in, ana lungset in. Insunga hin, ama a u in ana seina a chun, Tulphei a pet in Lamka kang um hin, pama hin por sagi asim in. Ahile hilai in a hin ka um khom uvin. Ahin, a u Jangthong doctor ahin jil ding phat in, nao nang in Tulphei langa che in lang, henu le hepa toh lou na lho lou le na u hi chop jou lou diu ahi kati in. Ahile hiche chun ama jong hi thungai tah in Tulphei langa ache in, anu le apa kithopin lou alhou tan. Ahile hiche jou chun Ngulkhomang pa hitoh, Kaulun pu hitoh, ahung kingai in, ahung kicheng tauvin. Ahile hiche chun a u Jangthong, a u Vumkhu hin, Ngulkhomang pa, Kaulun pu a ka gangpau hi, anatohna lineman, electricity a chun lineman khat hi abolpi in service. Ahile hiche jou chun a u Jangthong doctor ancheina toh hin ta kani nu Tinning hi, aman anoiya four grade tohna khat abolpi in, hiti chun ani in service anei lhon in, hiche amaho jong hilai mun a hin Phaitol a hin ahung cheng lha tauvin. Ngulkhomang nu hi natoh hat mi pontho, lungchang nei ahi in. Hiche chu haosa insung genthei hahsatna, ima jouse alen aneo, poh gih poh len hin poh nu chu ahi in. Jan jongle pona khong in, office ache jongle lampi a hin moja asa in. Hiti hin inchen angailu in, inchen akhohsah in. A u teni koma hung jongle thum ding ham, sei ding ham, ipi ham khat na anei lou le hung lou. Naicha anu apa um vang ahi, tete na jong anungsang a hin mo chi chi lou. Deisah thum ding anei phat le bou hung ji. In a hi jan jongle pona khon, office kai, hita hi, ahile Ngulkhomang pa jong damlouna hin nei in, hiche chun ajen kit in, ahinkho hi kavetna le nopsatna sangin gentheinan alo in, ahin ama jong dam in ahung pension in, inchen ima ahin sem in mo hon nei in, amounu jong alungset lheh in, koima toh kanei tha ahipoi ati in, Chongneo jong phatecha cha in, akhohsah in, alungset in. Hiche chu ahi in. Tuchung hin ningkum chun katete ni toh ban satha jong ani vei chan ana tha in, athumna chu ningkum ahung vei seh seh phat chun chate naote toh kakihouvin, nani hi sa itha ding u ahi e, adam petna hi kati in, kahin phu in ahile ningkum July chun sa kathapi uvin, aman jong aloi apai, asopi, a-u anao akikouvin, kipah tah in, nomtah in, kipah tah in, ankong asopi in. Hiche nia kipana le alunglhaina chu, ahinkho a dinga alungkimna jong himai thei ahi in. Hijeh hin ahung dammo tan, ahile amahon jong jen thei chet chun ajen uvin. Ngulkhomang jong phatecha cha in pen ala in anu chunga hin kakipah in, hiche chu ahi in. Aman hichan a hi inchen ahin sem ahile abana ding hi Chongneo le Ngulkhomang in phatecha cha in inchen khosa hin kisem lhon in lang, vai hin kihom lhon in lang, Pathen in damna napeh uvin tin katute chunga, Pathen vaihomna hung len jo hen ti chu napinu keima tuni hin chukit le hin nung sei lang, men le mol jong akhum jouvin, sa katha jouvin, tuni hin Ngulkhomang nu chunga hin seiboi ding ahilou le aboi ahi imacha aumpoi, phatecha cha in, sakeng kakhai in, phatecha cha in, houbung mi angailu ahung chang in, phatea eivui ding u hiche chu ahi e, aboina imacha aumpoi. Amaho jong toh ding akitoh jouvin, ken jong kabol ding kabol jouvin, ngailutna jal chun, men le mol jong imacha aba pouve, ti chu mipinu hina kahin sei in tin, tun kauvei ning in kasei lhing le lho, ama nasei nom jong hin sei kit tante, hichan chu tante, kakipah e. Pathen in ilungset cheh uvin, ama jong adammo lai chun, nikhat athusei hi kamangngil thei poi. Kei kachat thei te hin, koima chan imacha ipi lou atin ahile, kalai ana in. Tu chunga nabolna ho, koimacha khotguh keu in nahung poi. Natomna ho le nabolna ho mu thei tave le vang chu, iti kakipah ta dem tin ahi. Kalung ase behseh jui in ahile. Ama hi, achate amoute jong kaho sese jingin, Delhi gam ding jong kago jin, achung uva hin kana lungdam mo jin. Ithi lou le la van gam kikal lou hi jeh in athi hi kakipapi mama jingin. Ama hi lhagao mi khat ahi. La ngailu in kei hin kum khat na chu houbung la hi sah jou teitei kago chu. Ahile kathei chan chan kasan, kathei lou, kei kahet lou ho chu kachoi in. Ama hi toh kasa in, nana chun kana sa lha in. Ahivanga anunga jong kahet deh lou, kachanga kikai thei deh lou kei. Chu jong chu kagel le, kangai mama jin. Pathen lam hi ana gel khoh in. Tun jong kiset seina hi tahtah, kiphat seina hi tahtah. Katute ho vang hi houin hatah a nadel diu. Nanu in Pathen angailut bang banga hi nangailut diu hi kadeisah in. Hijeh chun tuni hin kavailhah nom u chu chuche ahin. Nalung u jong hang mai thei. Phona thei chana kana phona uvin. Leiset a hi keima kadei e, iti laise a koimacha toh kitoh lou kihi chu. Jeh hin kadei e nati ti ve ta jong kapho. Vet vang chu ivet nom pouvin tin hijongle kangailut jeh u ahi. Tuni hin ama jong atoh jouse achai nikho hi jeh chun kei jong kasei khel lom le nei ngaidam diu hi. Napiu hi najal a chu kadeisah jeh ahi kaphong nahiuvin. Alen aneuvin. Keipi hi tin kikhenem leu chun u pha ding ahi, nanu deisah ahi. Hijeh chun tuni hin bolthei ima kanei tapouvin keihon jong. Sakeng, Ngulkhomang dinga api, alenpen, apute in sakeng akha hi tam. Pathen in phattheina boh hen lang, tuban tunung le ahipen chu Pathen ahi. Pathen ha hol a ihol diu hi kadeisah behseh in. Ama vang hi kagel a kai le tohchai. Genthei jouse athoh a, athohdoh peh a, tua hi van khopi a nomtah a um ding ahi, ti hi kakineppi ahi. Hijeh chun kakipah e. Phat neipeh jeh uvin jong kakipah in. Angailu mi tamtah, jan nilhah jong tamtah ahungin. Adam lai hi nang mu tave le kati, keipi hi koiman eingailut lou ham kati le, atam tave ati teitei ding. Kachuti kipah in kei hi. Tunin jong kakipah in, lungsetna ho jouse jeh in, kipa thu sei koma hung ding kahi bouve. Hichan chu sei tange, kasei khel chu ahi. Pam in program aban ban in na chat kit u hitiuvin. Tuhin, in neite phat ahitan, tun in neite phat Pa T. Ngulkhomang ama phat la dingin kakou hitiuve. Amasapen in vangsetna chung hijongle, insung ngailutna le kanu ngailutna jal a hung kalsong a, guilim thei dinga program te ho mang thei am jeh hin Pathen ka thangvah in. Chule, hung kikhom mipi jouse, nabon min ka chibai jou hi, kipa vetsahnan, ka khut le kan chibai uve. Insung a hin ka nu hin inchen ana ngaito in, ahinla, ka pan in abeiset ma jeh u hin, kei in alung kam man pon. Ahinla, ama hapan jal hin, tu hin, kei jong hichan hi ka phatthei in, hiche ka nu jal ahi ti chu ka phongdoh in. Kei hi mi lunghop kahi. Tuchung hin ka kipusal sah le la pai. Ka nu um jal hin tuchan hin kei mopohna lentah tah eikipe jongle chapang bangin in a hin nomtah in ka vai in. Ahile tuni ama hung bei hin alang bei ka bang jeng in. Thu jong tam sei hon pon ama hin. Khatvei chang khat asei pa chu kei jong hin ka pecha kei jeng a. Chule kei jong hin ama koma hi tam sei lou. Henu hi chu ka bol ding hi, neo a kipat na hi. Ka pa toh kihou lou a, ka nu joh toh hin kana kihou hi. Hijeh chun tuni hin ka ngaito le pasal kahi vang ka pasal jou tapon. Ka sei ding, ka sei nom ho, ka sei thei tapon. Ahinla, hitobang nu kana nei hi ka vangpha e kati chu ka sei, ka phondoh in tin. Chule ka nu hi inchen angailut le thudih, thupha angainat jeh hin, mi hin ka nu hi mi khoh nu, mi hanse nu nati. Ahinla ama hin, henu ipi tai ta chu nasei jui ham kati le, Boi, adihlou chu adihlou a lah ding, adih chu adih a pom ding ahi ati. Alunghang uva alungchom in, ahinla aman asei chai chai le chun ama chu abei jui ahitai. Hijeh chun ama hin asei khel, abol khel, office a kaina te ho a jong, henu, tuni kai da jeng o, chuti kila jeng o ti le, Boi, ibu kong ahin, ka kin ahin, ka dam lai chan a chu ka che ding ahi tin, kikhom, hiti chun amin hospital a hung iche ahile, a doctor pa hihen, koi hen athil gon tua a, abol khel a jongle ana hankhum ji hen. Ei chun i ga tu phat le vetna ding kihe pon. Henu, itai ta chu nei, Boi, adihlou chu adihlou a ka sei ahi ati. Min ama lou ding ham ati le, ama le ma tante Boi, adih pa chu ka chepi ahi ati. Hiche pa chu ama a ahin. Hijeh chun tuni hin khosunga ka kho mipite ho ahin, ama hin, ata phona pa chu avet dan ahilou a, angailutna joh ahi jeh chun, sopi u le nao, loi le pai, seikhel, bolkhel nanei a, lunghan na um jongle, tuni kho in ama khel in kin ngaidam ka tukhum in. Chule, insunga hin, Chapa chang khat kahi jeh in, in a jong kaum man be ji pon. Ka naote numei ho ahin, insunga tu le be ho ahin, atamjo hin insung le ven, kei in a kahung um pat na hi kum 10 val bep ahi. Ka pa in, "Boi, service tong lou a, lekha na thep chan na sim ding ahi," ti. Ahi chun sei ngai tah in kana um in. Ahinla, amani lungtup lunglei bang chu ka lhung jou poi. Chule, keiho insung hi, ahi ti a, thusei thei lou. Kipa thusei jongle mi phindoh te kahi jeh u chun. Chun hin nei hetthempi uva. Chule, tuni kho hin, insung ngailu a hung jouse koma ka thaona nom chu, ka nu jal a hi, kei jong ana lhai le a lunglen tah a ana lhai kahi. Tuni kho hin, kei chung le ka loinu chunga hung chu pa hin, ka ngaito le, thil jouse ei chunga hung lhung ding ti pa hi ka ngaiton. Tujan jong chu ka imu pon. Eima mitmo toh, imopohna, hiche hiche hi ti pa hi, phat hiti chan hi kana jamsan ahi. Ahile tuni hin, Pathen thilgon jong hin tin, mopohna abona hi, insunga hihen, kakai sunga hijongle, kei chunga hung kingam dinga, abana kingaina ding umlou a, kana kidalna, kanun eidalhah pa hi, ahong le hijongle, aman Pathen ana khohsah a, ana ngailutna te ho hi, ken kasumjom jou pon. Hiche jong hi, nahon taona nin neipi uva insunga hi, Pathen lungdei le sopi u le nao lungdei a kahung chon theina diu hin taona nin thopi uvin lang nin geldoh uvin ti chu kahung taona hin tin. Chule, tuni khoa kanu chunga kasei nom chu adang hipon. Kapa ana jen in, aban in, insunga damlou khohsah jouse hi aman ana khoh, abon in eina jen soh kei uvin. Ahinla, ama chunga hin ken kalungtup le kangaito bangin le ama dei bangin kajen jou lou ding ti hi kahen. Hijeh chun kanu koma kabol khel, katoh khel ama le, eingaidam in ti chu kasei in tin. Kei hi thusei be lou. Keiman kagel a, adih e tia chu, koise jong gel lou a tahi insunga hi. Ahile ama hi, thu khat ipi khat he nu hiche bol ding kati e tile, Boi, nangho pasal ho kihouvin numei hon kasei diu aumpoi, ati. Ahinla nang minu nin nang dei chu, nang dei a, nang deilou chun kibol kha le, ti chu hen hin, hiche chun napa te ho kikou khom lang kihoupin tin. Kavangset he, kavangphat hidem. Kapa neo ahah laise chun kei kahung thol in. Kapa Holthang ahung lhahsam phat hin, insunga hi sei ding bol ding jouse chu kanu idoh le la, Boi, nang dei dan hi chu me tile. Ahile kapa neo, kapa mang kadoh le, nang mi upa chu me nang dei dan ahi tin. Hita chu advice bei hela tamtah insunga hi kana bol te jong hi, kabol khel, kabol kha um tin hiche chu. Kabol khel ho ama le insung mite hon na ngaidam uva, kanu in pasal chu pasal thu hin, numei thu chu numei thu hita ana sei jeh chun, hiti ho chan chu ahi in. Chule, abana, kasei nom chu ahile, adang ahipoi. Insung sopi u le naote hon, ibola khulanga navui lou ham atin. Achengkona ahung kichena, kapa ana bei chun, hichea chengkona ana kivui hijeh chun, kho chu kine jongle, ikhanletna, ineh uva, 75 ham 70 ham a kahung chen suh uva kipatna ahi. Hichea ana kikhosa a kapa lou jong hiva lum ahijeh chun, kapa lupna mama chun kanu jong chu kilupsah hen tia, hichea kalupsah ti pa chu insung mite ho, ahethem lou hon jong, kho nei a kho a navui poi tiuva jongle chu ni nei ngaidam a nahethem diuvin, kapa alupna le ikhopi khat chu um jongle, ikho asikatna, ilhenpa, ima, ikho mama ahi ti kalah jeh a chu hichea hi kivui lim ahi ti pa chu insung min ana gelse lou diuvin kahung tauvin. Chule tuni kho hin achainan thu kasei them pon. Ipi ipi hile insunga u le naote ho ahin, inu um tapoi. Aman hichana inchanna ngailutna kahung jin a kipat hin, ama hin, Boi, napute khang, napa khang in, nanite satha hin, nanaote satha hin, hijat jat hi ba ne tin. Pathen lungset in akilhaina, paisa themkhat ahung kinei a, ahung kimu phat le, Boi, tu chung le hiche chu kibol don nana va de ahi tin. Hijeh chun, masang laiya chu, golui laiya chu, numei hote chu, numei tam neite chu, aho e kiti hin, numei tam neite hi ki-in gep ahi. Hiche dungjui chun, kanu in, Boi, satha kiho hi nasum se lou tin, kani chin jani nga, amasapen in nanaote hoa khat le ni jong akibol tan, nani a hi bol lou ame tin. Hiti chun aban aban in, akum akum in, apa dingin in tolsah in. Tuni chan gei hin, kakipana pen chu adang ahipon. Satha bet chu um nante jongle, alhangpi in abon in, naote sese a hi satha atamjo apatna pa chai thei in eidalhah in. Chubana, achainan adammo phat hin, Boi, kaman kikhum chai nailou hi. Kaum pehna nabol lou le, nu le hung boi khan nate. Sum kihol in, kikhol in, najo kham kham in, napute koma. Tao hitin, kaman khum chai hite tin. Ahile, kei hi, henu ima kini le pute lungleina kipodoh jou ponte kati le ama hin ati phut phat chun, achai chaina hin, jo kham kham in tin kabol le, kaputen jong kipah tah in asanpi uva, kini chaipi thei ho hi. Kapute chunga jong kipa thu kahin sei. Inchena isem ban uva, hichan geiya ama chungchang ho jong, ama dam lai pet la chai thei a eikoi hi kakipah e. Keima hatna le phatna hilouva, kanu chihna le Pathen panpina jal ahi ti hi kaphongdoh in. Hijeh chun pute chunga jong kipa thu kasei in. Chule tuni jan la chun chapang doh ding neilou akihi jeh chun, asopi penpi ho hi kanu Tinlam min hi kana pehei kha in, program a chun tahdoh in ana um kha hin. Hichu ahung khom mipi hon ama penpi asopi ho chu khat ana kijih hei jeh chun athah in ina correct peh uvin lang. Atahpen hi kapu Thong ahin, abana chu kanu Tinlam ahin, abana chu kapu Jangthong ahin, abana kanu hi aneo pen ana hin. Hiche chu sukhelna chunga hiche hi chapang lunglhom akihi a chu, ilungjan het chu, ilung kidang val in ahile, ipi ipi asuhsah jong chu kihe thei lou, itona chung ahi jeh chun, sukhelna chunga hiche hi, amipi hung khom ho hin tile kanu Tinlam a sopite hon nina hetthem diuvin ngaidam kahin thum in ahi. Achainan tunia hichea khosung ho, khosunga haosapu ahin, asemang pachong ho ahin. Hichea kanu kin a amahon jong eima deidan tah a phalna kin ho mangthei a eikoi jal uvin amaho chunga kipa thu kahin sei in. Chule houbung mipite hon program ho ahin, thil lo hon abon in amahon eigontopi uva kanu menmo tah hijongle kanu lhana hoitah phatea koidoh thei dinga program te ho neigonpi uva, umna te ho bol thei jal hin Pathen kathangvah nauva houbung mite ho chunga kipa thu kahin sei in ahi. Mihem kei jeh in seikhel seival um intin, seilhing le jom tin cho chu nei ngaidam uva, hung kikhom mipi jouse chunga avel in kipa thu kahin sei in, hichan chun kasei ngai tange, kipah e. Kipa umin, in i lama panin phat na mangchai tauvin, aban na che kit diu ahin, tuhin Chengkon VA te phat hung hi ding ahin, program kipat masanga pana VA te hin eitopi u ahitai. Mipi tamlou jeh uva chu ana kipan theilou hin, amaho hin eingailu mong mong uve ti jong kaga phondoh hihen lang, tuhin amaho phat kapeng kate. Tuni hun, hun hoitah, Pathen lungsetna jeh a lusun nani hi jeng lele, chunglam i va ket le program mat thei ahi da oi tina kal a bangma boina umlou a, i bang mat thei jeh un amasapen in i hou u Pathen min chu pachat in um hen la. Le i khenkhat kihelou um sek jeh in kei kahi le ST Solomon kahi a, Chengkon pang haosa kahi ti chu va khe te ngon. I kenga te kidol louna din. Tuni hin in neinu beina chung thua hin, i haosapiu beina chungchang a hin lungthim tamtak eigeldoh sak a, kahung gen ut ahile, i tolphei ahi a, gelmol ahi a, phingkeu ahi a, jeh hi keu Chengkon pangte dinga hi hetngil theilou kho ahi dan u gen ut kahi a. Neokhat sao deu hung pan thuk deu ding kahi ti chu kavak gen nom a. 1944 in Japan gal lai ti ding ahi a. Tunia taka umkhom ho hi atamjo hi kipeng nailou ding ahi a. Ahin, kavak gen nop chu, tarik 20, tha 2, 1944 in Manipur a bomb hung kikheh a. Bomb hung kikheh le i gam u, iti dem, Japan te hung potdohna dinga alampiu ahi jeh khan, tarik 26, tha 3, 1944 hin Chengkon pang hi in 17 vel kicheng ahina ana kihal a. Ana kihal ti chu kidou jeh a hal hilouvin, British ten Japan te nek le chak aumlouna dinga kha, apansan louna dinga kha ana hal u ahi tok a. Hichun in 17 vel ahi a, mi 70 vel, ase asena kisim ahile, mi 70 vel chen hun lai ana hi a. Hichu kavak gen nopna chu tua kho thum kavak gen hi, i chengkon pangte dinga alul dan kavak gen nop jeh a, jeh tianga chu kahung pat ahi ti chu mipi ten eina hetsak leu chun kanom a. Ajeh phet chun, hal in aum a, ale mipin jotna ding helouvin atou hin ache uva. Ache uva ahile Gelmol a, haosa Ngamjam hunlai hi ding ahi a. Jeh hunlai chun mipi chengcheng chu, nek le chak, sil le pon, nek le pon, pen ana khomto uva, lungsetna neitakin ana khomto uva, hiti chun hun chomkhat akhosak un nai talou kisak jeh u hintin, Tolphei a akichon kit uva, Tolphei a haosa Jamngol te, haosa insung ten le khomipi ten, lungsetna neitakin khomipi chu ana somdol kit uva. Nek le chak tulai gol a, government a anchang kimu hunlai le hilou ahi chu. Ithodoh kom kinek hunlai a mi 70 vel maljin nei ti chu ahak ding dan chu vaken leu chun. Jeh hunlai a chule lungsetna neitaka hi eina enkol ahiu ti chu kavak gen nom a. Jeh bana chun hun chomkhat joh in Thingkeu a akichon phei kit uva. Thingkeu haosa te, Eksoi, Pu Eksoi te, haosa bong in le khomipin hitima chun ana enkol kit uva. Jeh chu kavak gen lona chu hile, chengkon pang hi, kho chu akisat hi. Pu Khuppau in 1934 in kho chu ana sat hi. Hilele kho, anukgui tan ding jop te chu tua kho thum te ahi ti hi kavak gen nom a. Ajeh chu jeh khan, jotna ding helouvin mipi kha a unau asopi te umna chet jon taleu, chengkon pang lo kit ding kha mi kha um talou maithei chu. Jeh Chengthum kho hin, eina somdol uva, lungsetna neitaka eina etkol jeh u khan, jeh tak gal hung thei neokhat ahung kho lo kit thei ahi ti phet khan, jeh a kiton chengcheng kha ahung kiton lut kit uva, cheng kit uva kho hi asem uve. Jeh chule kavak tina jeh chu, akho chu ajon kit na po ding u ti maithei u. Hilele, jeh laiya chu phai gam a chen hi koima ut lou u chu. Phai khosik a um iti uva koima cheng ut lou. Mi jeh ichel le le chel joh hilou ahi chu. Jeh hun laiya chu, hitia hi ana kijot lut kit a, kho hi ana sat thak kit uve ti hi, thubul bang jeh a Tolphei te hi, ngaikhok ding kading u o ti ahim, ngaidan ivak nei theina diu ajeh kavak gen ahi o. Jeh bana chun kapu hin kho thum te koma hin, phai gam a gam neocha kanei in, acheng lut nom nom hung cheng lut u tia hi ana chel ahi a. Tun hun teng icheng den uva, acheng a, pot kit le chu i um uva, iti chu athusim umdan, ajeh. Keiun le tunia i haosapiu beh hi, kapoknat jiu, kapoknat na jeh u, jeh chu aum hi ti chu tunia mipi hung khom te hin eivak hetpi leu chun tia kahung, thusim gol a kahung gen ahi. En le, pate hon lekha na jik jeh koi mu ahi a. Iva tuh kha kihet khak le hitalou. Lekha na jik jeh a, hitia chu kahung gen ahi a. Hijeh chun tuni hun hin, khok kasai tileng la, Pathen program, Pathen program, chih tha jing chu ama chunga tung ahi mai a, eiva khoksak le khoksak lou a Pathen kitol ding le la ahi dek pua, Pathen in ahun eitai atia alak hi mai eita a, tuni hin khok kisa tak jet chu hi ahin la, ti golin, Pathen program achih tha jing chu i vak tok mai chu ahi a. Tuni hin ka ngaito ahile kho, ngaina tum le i tum le ka sao a, chule ti golin a haosa insung hung hi nalai, a chingkon pang kho a dinga hi, amau hi hengil thei lou insung ahi nalai jeh u hin, ka vak pona mama jeng u a, ti chu ka vak gen hin tin, chule tuni hun hin ka vak gen be nop chu hile, Mamang ahi a, a loinu hi a, khang kisang i ti pau khu ahi ta, ama nu le pa khang a bei ta a, ama khang a hung ding ahi ziakin, haosa i ti hi, i ginchat louna lam lam a hi ei kinektuh, ei kigen, ei kidem, apha i hi le le apha ei tipi ut louna gam tulai khovel hi ahi tak ziakin tuni hun hin Mamang te nupan hin le pan ahung lak uva, nasatah a kho le veng a etkol nauva hi, pan thak ahung lak uva, nidang in chu dan khan aman le vak gen a, i u him, i pa him, i nu him khat toi thei mang kile le, dam mang kile le, ana um ham ham le, i lung among a, ahin, ei a hung kingak zet le chu beidon um a um ai. Ahinla, Pathen a um a, chule i kho i veng, i sopi sanggam, i pi pu a um a, amau toh pan la khom in, pan a lak ham ham ding u hi ka vak tosot nom a, beidong chu kikisai, hile le, i ti golin, Pathen bel hitin, Pathen a kitulut hitin, Pathen in panpitu hoitah em khat a ko him, ei hung pe nan ati hi, Mamang te nupan hin le, nasatah a Pathen mong kom a, in le lou, kho le veng hi a etkol diu hi ka deisakna thu ka vak gen a, hi chu, tunia, tua kho thum ka vak gen te toh, Chengkon pang kho hi, kitihmatna kinei ahi ti hi, mi tunia hung khom mipite hin le, ei vak hetpi leu chun ti chu ka hung dinpi ahi e, kipa e. Kipa umin, haosapu a konin ngainatna thu le tilkhouna thu insung mite a dingin man tamtah in ngailha uvin. Program hi tua hi phatpi, phat hi ana kihong talou hijongle, hilai venga nupi tehse ho, aloi ho, ataokhompi hon phat neipi teitei diu ahi ti ahung sei jeh u hin, amaho hi alou theilou ahung hi kit tan, tuhin mipin jong ana hethem u hitiuvin, amaho phat gapeh kit leu hen phante. Hiche inneinu haosapi athina a, angailu a hung jouse ama khelin nabonchauvin salam kahin bol uve. Ama hi achanchin jong tamtah ana hetauvin, kasei go pon ahinla. Chulai ama hi keiho kaneo uva pat a tulpi a ana chengkhom tengle kapu, kapa ana tobul hina pehpeh hung hita, insung khat tabanga kikhosa tou peh hin kei mi mel a jong ka it lheh jenge. Abana hin hiche Churachandpur iboi masang uva pat chun Chiveng sunga hin nute in taokhomna lampi kan theilou phat u jong ahung um jin, kipot theilou. Jeh chu veng sung kah hi, igam le inam khosung veng sunga chamna umna ding. Tale mipa minu chate dingin, hapta khat le hin khatvei katao peh uvin. Nute hon jong seinan tin, adeh in tuni hin, chulai veng sunga nute hi kalunghel mama jengin, achoudoh mun choma cheng ta atamin, athi ta atamin, atua hin U Nemvei jong ahung doh thei kit tapon. Kei toh Veining le Ja hung ding ti kim chu. Ahi chang chu kahi jeng ta u. Ama kataokhompi jeng u. Nu khat in tuna eidalhah nauva veng sunga nute, moute ho jong boncha kei thakhel in, insung miten eisanpeh ding uvin thilpeh neocha khat kabol nom uvin. Hiche na chunga hin, Pathen cha khat eiho dingin kemna hijongle, van lam a dinga punna ahi jeh in, Pathen cha hina dihtah neiya lungmong sela, Pa koma che khat ahi jeh in, eiho jousen jong nom isah uve, ikipah uve na. Ahin hiche hinkho hi mabana, veng sunga moute hon, nute hon jong, insunga moute hon jong, nanu toh ban, inu ipiu toh ban hi, jomteh a taona hile, ipi pi hile, ama hi ipi ana bol am, ipi ana tohdoh am ti jo a, ijat jouse chu boldoh diuvin jong deisahna kahin nei uve. Hichun, inute, nei taopi u angaidan chu lai veng sung hi pate tamtah nei dalhah nung uvin. Ahen ding jong um talou ti kahi tauvin. Nupi chang hi kahiuvin tahin. Moute hon taona hile ipi hile keiho bol ban hina. Nan jom diu kadeina kadei uva. Tunia hi kahin sei teitei ahi. Happy Tinning, natao khompi veng sung nute hon. Natoh ban tong dingin kadeisah nau toh kilhonin nang mu tahih jongle chun namounu khut a hiche hi kahin peuve Choneo. Tua kipatna nanu toh ban jouse natoh ding, tahchanu nati ding hatah a pan nalah ding kahin deisah uve, kakipah uve, chan chu tante. In muna kona lhahdohna hi Upa Letjathang hung hi ding ahin, hiche masang chun, kei jong hung ding kit talou ding kahi in, i program sunga seikhel seival ahilouleh bolkhel aum ahile, ngaidam kahung thum in, tuhin lhahdohna kin eimanpi ding Upa Letjathang ama kou tauvin ahi. Tunia ilungset le ingai mama jeng u Nu Tinning chungchang thu ihoulim tauvin, kipa um isah uvin, ajeh chu ama hinkho hi vetna hile, ilhalal mama jeng uvin, emite ho ahin, chule insung lang hon jong, aphat louna hi akisei be pon kahen, ajeh a chapa ahoulimna chu vet kitna hile, nu mantam umtah ahidan ihedoh kit uvin. Ahoulimna, chapa houlimna kon jong imitlhi u asoh in, inu gui u abingin. Ajeh chu, seiu kei a sen ga kisei tadih le, thina kiti hi mi insunga lhun tengle anom domin, ei insunga lhun tahtah chu akingol jengin, eidonbut thei ding chu thil angam pon, imitlhi bou in eidonbut jin. Kei jong chun minu mipa thi tengle tohna kana sem jin, anop nopna kana bol jin, miho kana nuisat jin. Kapa hung thi ni chun koi ton mala la in, kalhehset nikho hi, kahol mol uvin kalung agim in ahi. Hichun, tunia keiman, ina kut a lhahdohna program kana nei ding sunga hin, chomcha khat Pathen thua houlimna inei te ding le, ahung ho dinga lhamonna thu neokhat iseidoh nom uvin, Pathen Bible chang khat sim hitiuvin. First Corinth bung 15 na, chang 55 hin gasuhsim hitiuvin. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidena hoiham? Thina midena chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinla, i Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoiyin in umhen. Hijeh chun sopi deitahte, dettah in suhlong hoi hilou helin pangun. Gunchu tah in Pakai natong jingun. Natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi ti naheuve. Pathen in nathutheng simdoh ho jouse, tun la la, tujing, tusun a la kikhom ho jouse a dingin chule tunia eidalha ding nu chan gei a dingin Pathen phattheiboh peh tauhen lang. Mu thei ham iti ahile, athi lou ding le mang lou dinga Pathen in eina sem u chu ana hi ne. Ahivangin thungailou jeh le chonset jeh in dan hona, theigai ne tah jeh uvin hiche tahsa thina hi ahung ta. Hiche tahsa thina hi lhagao toh thi lou a dinga um ahitan ahi. Lungset umtah, ngai umtah, Pathen mel a kisem, Pathen lim a kisem hi amol mang ding le lhagao le tahsa a mang dinga um ahitan ahi. Ahin hiche, ani na jong Mose dan hung um hi hiche dan. Hia chu ding khat chu ipi a chonse hite a kihet ding ham itile, dan thupeh a chonse. Hiche dan thupeh chonsetna ho jouse chu sophatna le suhthengna chu hoiya hung um ham itile, Pakai Jesu Christa a hung um tan ahi. Hallelujah, Pakai min thangvah in. Jesu Christa jal in, i thinau jong thina hi tapon, sunga ba chu. Go thina, na jona koi ham jong imacha jona nei tapon, kal thina jona nei tapon. Chule, tua na in sah uva. Jesu Christa in jona eipeh tah jeh chun koimacha hin tahsa a, i natna ho. Thina, in a tha pa hi, pan na hi. Ani jong ka pun ni nai chu. Hia chu, jona eipeh u chu Jesu Christa jal in. Hia chu tuna i nu jong hi, hiche jona chu chang hi. Hiche ni tai. Tahsa chu phat le leibu chu leibu a kile dingin, hinna pepa hiche tuna bu a pepa chu. O, ma chu ki ki ka chu. I thil het ding nau, i thil mu thei lou nau, i het thei lou nau. Na panna uva chun pang det chan uvin lang, na tahsan na chu lhakang lui len pan chah khe uvin, pan chah khe uvin. Hutia le, na tohgim nau, na genthei nau, na kah nau, na ma nau chu Pakai a ding mo ahi pon ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen lang. Kipa um ahi nei. Vaccine jong kikap nom lou vai kium nalai. Ahilou ahile, thina jong, mu jong kitum nom lou ahi nei. Ipan ta tahsa khatvei thi ding ti kihet keu keu kei nai chu. Hiche hung thi teng le hin, kei hin kho ta hi kamu chet lou, Bible seina chu, ka thilmu ho hi kamu chet lou ahi ti chu. Tua hi, muthim tabang lah a um kahin, jou phat le kho hung vah ding ahi nei. Kho kahin mu teng lah chun, o, vah loupi tah chu ka um ding ahi ti, thi nunga kinem te hi jeh uva chu, jo di chi kihi lou ahi nei. Mi a chu alona ji umlou te hi ve nei. Christian te, mi pengthah te hi, ga vetna chu noise thei chu kihi lou ahi nei. Mi louchal tah kihi nei. Koima nunga kikon lou ahi nei. Mi a chu corona ang kan kho kisa lou ahi nei. Pathen in chiva hin nei, chiva hin nei huhdoh hi, ana kho kasa poi kiti kit jeng ahi nei. Hiche corona in eihuhdoh hijongle, khopi dettah kanei ahi, kiti kit ahi chu. Hia chu Jesu Pathen nei, Pathen a nei a, huhhingpu nei te ho hi, vetda um a um. Non Christian ho kile vetda um thah ta kit chu. Muslim ho koimacha missionary kisol lou pi uva. Ahilou ahile, Hindu ho missionary pastor kisol uva, mi pengthah sah ding, baptisma chan ding koi nasol kisol namu kha um, kimu lou ahi nei. Koimacha jong hung kha lou ahi ve nei. Eihon Christa hinna thupha inei pau chu, thil loupi le manlu tah hi chu ihet jeh uvin, missionary tampi tah isol uvin. Kolgam a mi tamtah Pathen in agahousah uvin ahile, alunghan dan dan sei ding hilou ahi nei. Hiche chu ikibah lou nau ahi nei. Hia chu Pathen tahsan mite ho hi, mi vet dinga vetda um tah, thet um tah chu kihi. Hia chu Pathen mite ho hi abnormal kiti. Normal mi hilou ahi nei. Mi dan toh kibong talou. Achom be ahi ve nei. Hia tahsan chate kiti hi aloupi dan, anasat dan hi. Tunia jong hi lungmong sena kipah a kilengkhom kit nalai se nei. Tujan a jong chu ken kachedoh konin nao, nungah gollhang koma kasei in. Lungkham hih uvin. Kam jong kam hih uvin. Hichun tuna ilhahdoh ding nu hi kipapi um tah ahi kati tin ahi. Hichu tahsan chate thil dang toh akibah louna hichu chu ahi nei. Chomcha Pathen thu a ihoulimna hichu hin tin. Chule, ikimanchah dan khat in sei kating. Jou teng le, Jesu nei hinna nom kipa chu, khat hung sa hitin, chun sa diu ahi. Chumasanga chun, tunin, lhahdohna kin chu, program chu, inei theina ding uvin, mipi ho, u jong le, tom ngai a pang hi jeh chun, chula chu, Jesu nei hinna nom kipa chu sa hitin. Isah doh jou, isah jou jou le, nungah gollhang hon jong, asung langa nalut uvin lang, kong ho khu, atilna vai ding um som tauvin lang, gollhang lang ho, kong langa mo napo uvin lang, chule, mipin che hi dingin sa hitiuvin. Sunga chun, isah chai chai u le, hichea kona lhahdohna pa chu keiman kahin man kit ding ahi. Tuin, Jesu nei hinna nom chu, i program a chu nung langa amin hichu i dingin, i bon i min sa i dingin. Tuni date 6, alha 12, kum 2021. Ni Nu Tinning Haokip kum 69, nangma hi houbung mipite le nacha nanaote, nasopite hon kahin ngai mama jeng uvin, ahinla Pathen thupeh dungjuiyin tahsa hing le thi hi umkhom thei talou ahin, athi a chu, mithi chu Leivui chu leivui a kile dinga, i Pakai Jesu Christa in eipeh jal uvin, lhan a vuilem dingin, lhan a vuilem a um, minister natong ding, Pastor Paothang khut a, tunin hiche lai in mun a kipan in, keima, Upa Letjathang in, Pa toh, Chapa toh Lhagao Theng min in kahin lhadoh tan ahi. Jou teng le, hilai mun a hin domdoh uvin tin, photostat jong nakibol thei uvin tin, keiman Pa henga taona hin nei nge. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Invetem in Pakai Pathen, tunin hiche neinu hi, Nu Tinning hi kangai mama jeng uvin ahinla kahoupi thei tapouvin, nangma koma um ahitah jeh in namin theng kathangvah uvin ahi. Pakai, ama ngailu a hilai mun a hung kalsong u le nao ho jousen, kasei ding ma lom jong seidoh theilou, kabol khel ho, katoh khel ho tamtah ngaidam neichan uvin lang, tuna hilai mun a kipan a, lhan a vuilem dinga, hiche kasopinu, kanu, Pakai, aphat te ho program tho chai tha neikoi jiuvin. Hallelujah, velin nakoma kipa thu kalhut kit in ahi. Pakai, hiche hung kimangcha ding nungah gollhang minu mipa hen lang, lhan mun chan gei jongle, minister pa khut a lhun toh kahsea, damsel a nungjui ho jong, keiho jong neipui uva, kabolnauva, kaseinauva, nathu nala kimanchahna, kasei khel, kabol khel jouse ngaidam neichan diuvin jong ngaidam kathum in ahi. Nakipana, nalunglhaina, kabol khau chang khat chang ni ama hile, ajat jat mal eisompi diuvin, chonset le thina kam laitah uva, Calvary Cross a hung thia thoudoh kit Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan go, che tan go. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chua kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Pathen loupina eipeh uva, Pathen a kona ichan uva Pathen loupina chu ikideisah uvin. Hiche lhon chun Bible chang Pathen in eidalhah peh u athu hing sim doh kate, na ngai uvin lang. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkham a na um louna dingun, a-imumil te ho thudol helouva na um dingu kanom poi. Jesu athin athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a a-imumil te ho jong chu ama toh thakhat a ahin pui ding ahi ti ihe uve. Hiche jeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi, a-imu masa ho sanga itin ama jongle masa jo lou ding ihiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kitho a, vana kona hung kumlha ding ahi. Ahimatih chan a Pakai toh i umkhom jing dingu ahi. Hiche jeh chun hiti thu hi nangho khat le khat kilhamon tauvin, athu isimdoh Pau Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Itahsan ho toh kilhonin tuni nikho hin ivet na hile, ahung lhung ding thil Pathen in eidalhah peh u, a Bible chang thenga isimdoh u chu ijahsoh kei uvin. Khonunga thil um ding dan ho le mi a-imumil, eiho hin athi ti, i Bible hin a-imu ati ahi. A-imu kiti chu khatvei le kithou kit tina ahi. Tunin inu hi a-imu ahin hung thou kit ding ti chu Bible itahsan uva le itahsan dingu ahi. Hijeh chun alunghem, ahiloule akap, alhase, tahsa hing nalai hiuvin ikioimo pouve. Ahin lungmonna pethei Pathen chun akamchang idalhah peh u chu tuni nikho in ilahlut dinguvin deium isa in. Hitoh lhon chun thina hi mihem in ahin toh tengle, i Bible a imu ding chu ithona aumin, tua isimdoh u chu Pakai Jesu Christa ama tahsan ho chu ana dam lai chengse ho toh itin ama hen lang hijongle, adam nalai ho chu masa deh lou ding ahi. Ana imumil ho chu hung kithoudoh uvin tin, Pathen vanlaijol a, avantil pipui ogin toh loupi tah a, vanlaijol a eihin koukhom diu ti chu i Bible a imu. Revelation langa, Thuphon langa chu ivet kit na hile, twiya thi ho, lam chom chom a thina le mithi gam in, hiche ho chu ahin ledoh ding thupi tanna um ding ahi. Hiche chu thi nina ahi. Tuni nikho in inu hi thi khatna changa hung thoudoh a, Pakai Jesu Christa loupina toh kilhon a, hinna galkai dinga ikinepna ho toh lhonin tuni in aloupina dingin mi jat ikikhom khom uvin. I Bible in ihil ho hi itahsan uva le, ilhisopi pi lou diu ahi, ikipapi diu ahi. Ama hinkho tobang thusim, insunga alhahna chan gei chun injauvin ingai tauve. Hiche chu ahile, eiho in tu khonunga damna lai cheng hin, ipi ham ibol thei dingu le ipi ham itoh thei dingu, inu dinmun, ahile, tuin thi tau hite, iche uva le inu toh chun vana chu ikimuto diu ham, ahile gotmun lang iche kha diu ham, eihon phat inei nalai uvin, kigelna phat jai ja ding uvin Pakai min ikiti un, ikideisah uvin ahi. Hitoh lhon chun tuni nikho hin, inu u hi ngaina lheh utin, it lheh utin, hijongle mihem ibol thei um tapon. Pathen in a program achalpi pa, Pathen in program achepi pa chu, hung chaltou in tuni hin vuilempi dingin aum tan. Hichun iseidoh ho, i Pau Pathen in ijat bang doh chen uvin aphalam dingin phatthei bohpeh tauhen lang. Tunia khankhat dinga isopiu, khankhat dia inu ipiu, hi intin, Nu Tinning hi leiset chu leiset, vut chu vut soh a, thokitna ni loupi nia thokit dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, keima Pastor Paothang, ECS Central Church in thokitna ni loupi a hung thoudoh dingin kavui tan ahi. Tuin gollhang hon hin vuh uvin tin, ahin vuh chai soh kei phat uleh taona khat mang u hitin. Cha chu iche suh diu hin tin. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni lou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, sepna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. Hiphat ho, kitup tah a chai thei a i um nau toh lhonin Pathen thangvahna ipe in, Pathen henga kipa thuseina taona hin mang kate, hung tao nge. Ka Pau Pathen, chungnung sangpen a um hing jing, mihing nana semin, hun le phat nahung chalin, tuni nikho in ka nungai tauvin eidalhah nau toh lhonin, nangma nateppi phat lhing hin tin, avui limin kahung kikhom uvin. Phat ho nangma umpina changa kipah tah a chai thei a neikoi uva, nangma lungsetna noiya neikilhonpi nau jeh in namin loupi thangvahna koma kipa thu kahin lhut uvin ahi. Ka Pau Pathen, phat chungnung sangpen a um hing jing, nangailutna noiya nangma in hinkho neipeh ho, mihem in kadei dan u hile, damna lai hen lang hile ti kadei uvin, keiho bol theina imacha umpon, nangma program che hin, namin loupi kadopsang thei jiuvin kakipah in nakoma kipa thu kalhut uvin ahi. Nachoiya nahung changa, nachate alunghem le, ahiloule akap le amau ho, nangma in neivil lhauva, lungmonna lhamon lhagao theng dihtah chu neiumpi din nakoma napanpina kathum in ahi. Lungsetna dimset hepa Pathen hing jing, tuni nikho in, nangma ngailutna noiya kathilbol kanatoh houva nang loupina le choiatna changa, navangbohna, leilama naphattheibohna nachate chunga neihinvil lhakit din nakoma napanpina kathum in ahi. Tuin eingailu uva, achapa khanlou hela, tahsa le thisan phala eihung lhatdoh uva Pakai Jesu Christa ahin. Chule apa gam le thempu a eikoi u, eipau Pathen, phat chungnung pen. Tuni nikho in athilbol theina loupi tah mai toh eikilhonpi uva, angailutna noiya eisumil lou, eipau Pathen, achapa Jesu Christa loupina choiatna jouse khupin um hen lang. Muntina um alhatdoh achate ho se le tuna hung kikhom ho jouse chunga alhamonna, alungsetna umpina ichung uva nisa bangin vah jing jing tahen. Amen. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni lou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. che tan go. Van gam nom a chun kikhenna um lou, chu a kimuto gingchan ka lhau ve, ka lhau ve. Vangphat, vangsetna chung hijongle, vangphat umtah in, go le, goju hen meikai jongle, ingailu, isopi cheng ho, umkhom cheng ahiuvin, tua ama lungdamsa, damsel a Pathen koma koidoh thei a um hi, eiho phatna le eiho hoina jeh lou a, Pathen in lungset jal e ti kila hitin. Inom ijongle tua hi, eiho joh in, insung joh ahi, tua inu dinmun joh ahi ho, asubit ding le, inu ni dalha pi e. Itum a ho hi, ama in asei ho chu hemi lou a, maban a hi, ama thusei ho. Subul hit le, ulhit lou dingin, insung mite jouse kan tipna ban a chun. Damsel a in idun pei nau. Koma chu lam. Program ho ichai thei uva, go le meikai jongle. Kon tho tah ipan uva, Pathen in damna eipeh uva, kin ichai thei tah jeh uvin kipa thuseina, taona, ana mang u te o. Tao te, loupi chungnung, thilti neilou, loupi Papa ka Pathen u. Leiset boina le hahsatna, lungdon lungkhapna tamtah um jongle nangin nachate ho ahing nalai chang kingailu thei le kilungset thei a, kin le dong chai thei a neikoi jal uvin, naphatna ho jal in nakoma kipa thuseina min thei kathangvah u ahi. Tunin hiche insunga kapiu, kanu, ahilouleh kasopinu, eidalhahna chung uva Pakai, mihing jeh le veisah le lhanga sopi u le nao, atu acha ngaichang ho toh kipa le thanom tah in nangma loupina domsangin, nangma min thengin vuilemna kahin nei tauve Pakai. Hichan gei bol thei a neikoi jal uvin nang namin kathangvah in nakoma kipa thu kasei e Pa. Tuhin ijakai kabol thei chan u kabol tauvin kachai tauve. Tua kona hi Pakai, gam chom chom a che ding ho katu kachate ho hihen lang insung mi ho hijongle, ama ama umna mun cheh a hung che kit a kalsong kit ding ahitauve. Hiche ho jouse jong nangin athah tah nampi kit a nalhonpi a, lamkah tuikah a boina hahsatna lungdon lungkham theina ho toh nachom khan a, guju jeh meikai jeh a boina tamtah um jongle, imacha tilou hel a, imun lum chet u lhung thei dingin nangin tunin athah tah numpi soh kei in tin napanpina kathumpi nahi. In neite ho jouse jong nangin athah neimpi kit uvin lang, tute chate ho jong nangin athah numpi kit in lang, khosung vengsung jong nangin eiumpi nalai uvin lang, na Lhagao Theng thilbol theina in ma neipui uvin tin nakhut thenga kahung kivopsah u nahi. Tuni phat na hiche nangma program a katoh katham kasei kabol katoh jouseu hi, mihem kahiuve Pakai, lhinglou kahiuve, kasei khel kabol khel u, nalungdon um kha le lungset tah in nangin neingaidam uvin tin nakoma nangaidamna kathum doh uve nahi. Amavang hiche a kakilamkaina uva kabol khah u, nangma lunglhenna chang khat chang ni aum kha le lungset tah in nangin kakikah uva kingailutna le kikhotona um a, athah tah nangma toh kinaina kanei uva, hiche insunga kanu kapiu in eidalhah nauva kona hi inchen khosah athah kasem theina ding uva, nangin neilamkai ding u ngaicha in hinkho jouse chu chonset le thina kanom lai tauva, Calvary a thisan man tong lhadoh uva, hatchungnung ka Pakai Jesu mina kahung tao u ahi. Amen. William K I M J Ben Pathen thangvah u, Electoral Longton, Houbung Pastor Pu Mistri hina, iti mun pon khat hin tin chu. Inu mela hina kiching. Ka kipah o. Pathen in numu na ni si tin khat thei lo. Bai na ma ta na ni tin ni tin mo ni na ma. Pat na ke ke. Kei na. Kipa me. Sei bangin go ju ni kino he lung le. Lungdei bang kisei man thei lou na. Thil le phang in ka bol uvin. Akin chai khat chu ihi uvin. Ahinla ilung jong kimlou mai ihi uvin. Ahivanga chu akhohui nun dungjui a hi ikihet them ding u chu Pakai mina ikideisahna le kitepna u hin tin. Hiti chun ikikai man ni ni uvin. Ale. Tini a tao hi mang ni o. Tao ni. Vana mi sin sima kihou ni sin u, hatchung sangpen a hung jing ka Pau Pathen. Aphat phat in na loupina ka phongdoh thei uvin. Phat phat a mi te chu na min loupi thang na kong. kipa thu kahin kin ahi. Ngailutna dimset Hepa Pathen hingjing, hiche mun a kanu uvin, eina umpi lai uvin insunga aumkhompi achate, abolte, atute kanu jong nu masa uvin ahing akom, sah le lhan in jong hung valut nu masa uvin. Hiti chun himkho phat chomkhat ti neina mansah uvin, nangma phat kipu in hung in janlhah phat in, tina in achunga vai lhamon tai. Houpi theilou nangin tuni nikho in nangma neiteppiu toh lhon in, lhanmun a kakoidoh thei uvin, ichan gei lama ta neipui jal in namin loupi thangvahna koma kipa thu kahin ahi. Jouse nangma leisunga hin dinga, lungmonna le lhamon lhagao thupeh ding tah chu nakoma kataovin ahi. Hinkho neipeh sung uva nadei banga kahinsep thei dingin navangbohna, kanu a kipansa kihil a, nangma dei bang lampi hin dohkha theina lamdei a neipui ding nakhut a kivopsahna panpina kathum in ahi. Adehset in ama hinkho thusim a, nangma akituh dan ho kajauvin, tuni nikho in adalhah achate, abolte, atute, nangma in nalungsetna lhagao thengtah nahoupi a, ama khonung jui thei dinga phatthei boh ding jong nakoma napanpina kathum kit uvin ahi. Kathum ho jouse hi loupina choiatna nang changin, mihem hina jeh a kasei khel u le adihlou aum le neingaidam, kom ngaidam thumin, nalungsetna lhagao thengpen umpina lhamonna, napanpina, thisan thengtah lhatdoh pau Pakai Jesu mina kahin thum u ahi.